ffrindiau. Meddyliwch i fi yn darllen oddi ar hwn, gobeithio'r gair fyddeiad ganddo chi. Mae yn andros o hyfryd eich gweld chi yma heddiw yn Eisteddfod Wrecsam. Am Steddfod, dyn ni wedi cael hyd yma yn da. Diolch o galon atoch i chi am ddod ato ni heddiw yma. Na i ddim eich cadw chi, Alaw Greffiaeth ydw i, a fi sydd wedi cael y fraint o hodd y 4 gŵr bonheddig yma heddiw i siarad efo chi, i drafod iechyd meddwl dynion ar ran elusen meddwl.org. Sefydlwyd meddwl.org yn mis Tachwedd 2016, ac yna yn mis Rhagfyr meddwl gen i 2020, cofrestrwyd meddwl.org yn elusen gofrestredig. Dydy'r tîm Cai sy'n rhedeg yr elusen o ddydd i ddydd ddim yn licio ffys. Ond dwi yn mynd i roi bach o ffys iddyn nhw rwan. So, Manon Elin James, Heidd Gwynfor, Hywel Jenkins ac Arfyn Rhiannon. Dyma'r 4 unigolyn sydd yn gweithio i'r elusen yn gwbl wirfoddol. Dim lot o bobl sydd wedi deall hynny. A nhw sydd yn sicrhau bod gan pobl fel chi a finne fynediad i wybodaeth am iechyd meddwl ac i ddarllen a rhannu profiadau personol am iechyd meddwl i gyd trwy gyfrwng y Gymraeg. Doedd dim y fath beth o bodoli cyn hynny. Llongyfarchiadau mawr iddyn nhw ac diolch. Mae rhaid i fi sôn hefyd, wrth gwrs, am y nifer fawr o wirfoddolwyr sydd yn cynnig cymorth drwy amrywiol bethau, fel cyfieithu erthyglau neu cyfieithu gwybodaeth. Maen nhw'n stiwardio stondinau mewn gwyliau, maen nhw'n sgwennu blogs ac yn y blaen ac yn y blaen. A rhaid sôn, o'n i ddim yn gwybod bod hi'n mynd i fod yma, ond o'n i wedi sgwennu hwn yn barod, dwi'n addo. Mae rhaid sôn am Non Pai, sy'n llysgennad i meddwl.org ac yn gwneud gwaith amhysiadwy wrth siarad yn agored ac yn gyhoeddus am ei iechyd meddwl hi ei hun. Diolch o galon iddyn nhw hefyd. Mae meddwl.org wastad yn awyddus i groesawu cyfraniadau newydd. Felly, os oes syniad gyda chi am erthygl neu vlog, neu os ydych chi awydd gwirfoddoli gyda unrhyw agwedd o waith meddwl.org, plis cysylltwch. Mae'r manylion cyswllt ar y wefan meddwl.org. Felly, gadewch i ni droi at y 4 sydd yma efo ni heddiw, a mae'n diolch ni yn enfawr i chi hefyd wrth gwrs. Fel dwi wedi sôn wrthych chi yn barod, dwi'n gwybod o brofiad nad ar chwarae bach, mae'n cytuno i siarad yn gyhoeddus am brofiadau mor bersonol. Ond ar llaw arall, mae'r penderfyniad yn un mor hawdd gan ei bod ni i gyd yn angerddol am godi llais yn uchel mwyn helpu eraill. Dyna pam bod nhw yma. Ac yn fy hyn ar fy chwith, mae Leo Drayton a fydd yn lliwio'r sgwrs heddiw. Mae Leo yn awdur, yn fardd ac yn dramodydd o Gaerdydd sydd yn ysgrifennu am ei hunaniaeth a'i brofiadau fel dyn traws yn bennaf trwy gyfrwng y Gymraeg. Wedyn, mae dwi'n sgrwlio achos dwi'n hwn ordor, i ddim yn gwybod lle bod o'n mynd eistedd. Hefyd mae gennym ni Iestyn Gwyn Jones yn nesaf, sydd yn berfformiwr ac yn gynhyrchu digidol. Slai look, right, Cai. Fan hyn, mae Cai yn artist dawns a psychotherapydd sydd wedi bod yn gweithio yn y maes iechyd meddwl a'r celfyddydau ers tro byd, yn y gwasanaeth Iechyd Genedlaethol ac hefyd fel therapydd ac artist llawer. Hefyd, mae gynda ni Aled Fawn Edwards, yn dilyn diagnosis o iselder ôl enedigol ei hun, sefydlodd Aled Sut Mae Dad, sef menter gymdeithasol i gefnogi tadau. Dwi'n siŵr y cawn ddysgu mwy am y tri ac am eu profiadau personol nhw wrth i'r sgwrs fynd yn ei flaen.
Gair o rybudd I chi gynulleidfa ac I chitha ac I fi fy hun bydd sôn am faterion iechyd meddwl a allberi gofid o bosib yn ystod y sesiwn. Mae'n bosib y bydd sôn am bynciau poenus fel trais a hunanladdiad. Mae pob croeso I chi adael y babell a neu dychwelyd ar unrhyw adeg. Does yna ddim beirniadaeth yn y gofod yma o gwbl. A mae symariaid hefyd ar y maes os ydy rhywun angen siarad. Rwan te, dyna hyn ddigon gen I. Rhowch groeso i'r tri os dan. Edward, sorry. Ie, croeso mawr yn bod. Mae gen I o'n siarad o mis efo. Dwi'n gweld ni wedi cael bach o gyflwyniad I ni gyd, ond hoffwn ni jyst dechrau trwy gofyn I bob un ohono ni, pam dych chi wedi dewis I gyfrannu at y sgwrs yma heddi a os allwch chi rannu bach am y profiadau neu beth hoffwch chi rannu efo ni heddi. Wel, I fi fel person ifanc yn wedig, yn tyfu fyny wedi felly cael iselder yn eitha ifanc. O'n i'n anwedig o person Gymraeg hefyd, dwi'n gweld sy'n lot o elusennau sydd yn siarad am iechyd meddwl yn y Gymraeg yn benodol. A dyna lle nes I ddod o draws I meddwl a fi wedi dechrau gwneud chydig o waith gyda nhw dros y blynyddoedd diwethaf. A wedyn, ie, hwn, sa'n credu fi wedi gweld sgwrs panel yn wedi yn dynion. Wedi ysgrifennu unrhyw beth. Sori os ydw i'n wedi trefnu y blaen. Roi fyny. A fi'n gweithio mewn yn y byd hyrwyd o digidol, so os ydych chi wedi, Ond, ie, as in, mae'n no-brainer I fi really fel dyn ifanc yn wedig. Achos mae diffyg llais dynion yn sôn o'r pwnc ma yn eitha mawr. Boed hwnna yn person neu ar-lein neu jyst yn cyffredin o'n cymdeithas I bobl ddim yn siarad fel yma. So ie, mae'n meddwl bod yn bwysig a fel rhywun sy'n profiad yr hunan. Rhaid I clywed straen pobl eraill a bod yn hunanol, dysgu oedd yn. Ie, dwi'n jyst yn o falch cael bod yma ac falch o allu rhoi iaith I rhywbeth pen o'n I yn mynd drwy'n beth ych chi'n meddwl yn ugeiniau. Doedd yn context really ar gyfer rhoi iaith i'r bwyd mewnol ac I fynecio felly. Dwi'n wedi gweld Eisteddfod ers tro a dwi'n meddwl heddiw a dyna pam bod fi yma achos bod fi'n gallu siarad ynglyn â'r topic yma heddiw. So dwi'n rili falch o gael bod yma gallu rhoi iaith profiadau I glwad sydd o bobl eraill yn hoffi a gobeithio bod y bobl yn ei gydu beth bob blwyddyn yn bwysig yna fi. Brynhau, eich boen a ffôn I fod. So I fi dod yma heddiw, y beth mwyaf pwysig I fi oedd gwybodaeth am iechyd meddwl yn dynion. Mae'n iaith yn gael o beth lot well fi. Dwi'n gwylio gair post-natal depression. So yn 2021, nes I off a nes I isio hunanladdiad. Un 6 wythnos ar ôl I bychan cael ei ennig. Ond jyst teimlad o dim bod yn da, dim eisiau bod yma, dim ond fatha sa plant well off hefo tad gwahanol, sa gradd yn well off hefo gwyr gwahanol, ac fi oedd y broblem, dim byd arall fel fi. So I fi cymryd fy hun o'r tu, o'r bywydau nhw, oedd y peth glenach iddyn nhw. So, yn Hydref 2021 nes I off ac nes I benderfynu na dyna fo oedd yn ei cael digon. Ac lot o bobl yn sôn amdan faint mor calm ydych chi'n teimlo yn y munud yna. Dwi'n dall rwan da dyna oedd y iechyd meddwl yn siarad a faint mor peryg oedd teimlo yna. Dwi'n rili lwcus bore yna am ei reswm nath hogi bach fynd at fi a cwrbychio yn gwddw fi ac y cydol mwyaf yn y byd. A dyna nath nadu fi a beidio bore yna. O'n I wedi paratoi, o'n I yna, o'n I
un tro wedi mynd ac beth oedd dod nôl fi oedd y cydl gafodd hogi bach hefo fi bore yna. Ac doedd o'm yn meddwl be dwi'n gadael efo nhw, be dwi'n neud iddyn nhw, oedd o'n mwy selfish yna, oedd o'n mwy amdan swn i byth yn teimlad yna eto os o'n i'n job yn hyn, o haid i ni teimlad y cariad yna unwaith eto. So os i ddod lawr, dwi'n cael ambell o gwahanol triniaeth. Ond dwi, yn yr amser, o'n gwybod amdan post of question. O'n i'n gwybod bod dynion yn gallu cael, o'n i'n meddwl na rhywbeth ond merched yn cael. So i fi, rwan dwi'n gwybod na dyma'r pwrpas fi. A Iechyd meldio y pwrpas fi dod i llefydd o'na i gallu agor i fyny a rhannu'r stori efo chi. Dweud bod dynion yn dioddau hefyd, bod dynion yn mynd trwy'r union un peth a ben o'r mam, jyst bod ni ddim yn agor i fyny amdano. Diolch am hwnna, mae'n fraint i gloi ti'n bod mor agored amdano fe. Hoffwn i sôn am, obviously mae'n loads i trafod, ond na i ddechrau gyda ti Aled a sôn am y mudiad, y tudalen ti wedi dechrau am sut mae dad, a hoffwn ti just sort of sôn am ni beth yw hunanladdiadau a beth yw ydyw. Ie, digon. So ar ôl cael chydig bach o triniaeth ac a mynd i hospital a cael pobl ddeutha fi bod fi ddim yn edrych o fatha rhywun oedd yn depressed. O hynna i fi, fatha, lle fi bod i fynd? Be fi bod i wneud ar hynna? Dwi'n dod at y ddeall bod i trio cymryd mwyd fi hyn mwy neu unwaith. A gwbl dwi'n clywed ydy, dwi'n bod chi'n edrych fatha rhywun beth nisio. So be eisiau penderfynu oedd, bod y postnatal depression, oedd bod dod un fi ar hogi bach, oedd o'n ffantastig. Oedd o'n mewn 2 mlynedd yn hyn ar hogi bach. Ac pan gael hi enni, o'n i'n gwybod bod rhywbeth ddim yn iawn. Dwi'n bod fi ddim yn caru fi, ond bod ni'n gwybod bod rhywbeth ddim cweit yna. Ac fatha tad, wel, fatha unrhyw fiant, i gallu troi rownd a dweud, dwi'n caru plentyn yma, ond rhywbeth amdan plentyn yma, dwi'n jyst ddim yna. Y Sion sy'n dod hefo unwaith y fiant i cyfaddau, enwedig i cyfaddau i rywun arall. O'n i'n jyst yn methu wneud. So nes i penderfynu jyst oed neges allan ar Facebook yn gynnal bod fi'n mynd allan yn walk efo plant. Dim ond i wneud gweithio efo, dim byd mwy hynna, jyst bod fi'n chwilio rwy'n mynd allan efo i siarad. A bod i fi, unrhyw bod i'n gallu siarad efo yma. Mae yna gwahaniaeth rhwng deithau i gwrando. Dwi'n newid siarad chymryd bywyd fi fy hun. Dwi'n newid oed chdi trwy'r sio yma hefo, dwi'n newid hyn i chdi. By the way, dwi'n teimlo fel bod am blant i hefyd. Dim yn gweld sy'n hawdd i gallu agor fyny. So eisiau chwilio am rhywle drwy neu gallu siarad hefo. Eisiau chwilio am... Jyst am fatha AA meeting. Rhywle ni'n gallu mynd i siarad amdano fo. A dwi'n mwyn i ffilm. So does dim byd hynna. Eisiau byd fydda i'n mynd i jyst i deud. Dwi ddim yn iawn fel ma fi'n teimlo. So eisiau dod neges allan ar Facebook. Dwi'n yn bocs, dwi'n siarad efo fi. Ac y neges Sion ges i, o'na jyst iawn 1000 o negesion gyntadau gwahanol dweud sy'n bod o. Lot o'n nhw, nath ddim trwy fyny diwedd, ond bod nhw di agor i fyny a bod nhw di cymryd Facebook a Facebook Messenger fatha ola bod nhw'n gallu agor i fyny a siarad amdan sut nhw'n teimlo. Do'n am ots, nhw ddim di troi fyny am bod i fi, os da ni'n cael plant fi wedi hyn, rwan ni'n gallu mynd efo nhw ac creu y bond yna. Ond, un o wan, dwi'n agored efo Instagram fi a Facebook fi ac dwi'n agored yn das teimlo. A dwi'n yma tada isio gweld, dwi'n isio dod allan, dwi'n isio wneud rhywbeth beth gyda, dwi'n iawn. O bod nhw hefo rhywle i gallu agor i fyny a siarad amdan sut nhw'n teimlo. Fel dyna rhywbeth yn methu os dwi'n dweud. Bendant, mae'r tudalen yn beautiful, ti'n mor onest, ti'n agor lan, a fel ni'n gweud gened fath
fel ti jyst yn rhannu bywyd a y pethau sydd ddim yn berffaith, a mae hwnna'n rili bwysig. Ie, diolch. Yn enwedig o social media, lle mae ddim yn gallu bod mor kind of posh and perffaith and polished. Ie, bendant. Yn eitha neis gweld yr ardal yma weithiau. Fe lot yn dweud, mae'n o'n i'n neud union yn fath o lot o bobl o blaen, o'n i'n neud the perfect Instagram life, the perfect dad, the perfect hyn, the perfect llall. A mae'n hollol, neu gyd i fan hyn, mae'n hollol bullshit. Diolch yn wir, mae'n digon hawdd gwaith pethau fan hyn, o gwenu, ond dim i ni radio. Dim dyna dy bywyd. Dwi'n gwybod bod lot o chi, mae'n tebyg i cael rhywbeth bore yma sydd wedi achosi chi i rhegi ar rhywbeth. A dyna ydi bywyd a dyna da eisiau bod nhw'n agor amdan i gallu, i bywyd dim yn iawn, fel mae'n teimlo, ond dwi'n gwybod lle gan help, a dwi'n gwybod bod mewn bod allan i help. Bendant, bendant. Dwi'n mynd at i Iestyn, fel person ifanc, a fel yn ti'n gweithio yn y byd digidol. Sut wyt ti'n teimlo o ran fel person ifanc yn mynd trwy'r profiadau yma a cael y pwysau neu'r sort of ystrydebau ar-lein o fel ti'n hwnna, ti'n hwnna. Wyt ti'n teimlo fel person ifanc bod hwnna'n rhoi pwysau ar ti hefyd ar wahanol bethau? Gyd o'n methu ys microphone. Wel, yn amlwg, mae pob un o'ch chi sydd yn sydd ar social media chi gweld. Mae holl kind of gweledigaeth yma o dynion yn masculin, maen nhw'n galed, maen nhw'n edrych ar ôl i gilydd, maen nhw'n sefyll am dros whatever. Ond dwi ddim yn dangos yr ochr arall bod ti'n gallu bod yn sensitif, yn gallu cael emosiynau a hyd yn oed cwmni, Boys Don't Cry, blwyddyn hwnna. Hyd nhw jyst gweld bach fel yna, ni ti feddwl, actually, mae'n oce i fi yn benodol deimlo a crio, achos i ddim yn robot o gen i ddweud, come on, mae'n brif bod ni'n yn sylweddoli, a ni gyd yn ei o beidio cofio ar y degau, a mae'n iawn, a fi'n credu, mae'n cymryd amser i kind of addasu'r feddwl rhywbeth sy'n cael ei bwydo i ni online. Am ffilms yn wedig yn gallu bod yn hit o miss, ond ti wedi cael rhai llefydd lle mae cynnwys rili da yn ddiweddar. A lle sy'n afterlife, nes i gael i'r gyfres yna, achos nes i crio gwyneb fi off a chwerthu gwyneb fi off within 20 seconds. A nath oedd y gyfres yna'n benodol, just tynnu fi'n ôl i'r byd o mynd, actually, fi'n oce. Fi'n meddoli fel unrhyw un arall, mae'n oce i fi ddeimlo stuff yma. Ond mae'n dal lle i wella, mae'n dal lle i neud mwy, mae'n wir am yn gifs. Bendant. A ti yn person, dwi'n edrych i lot, ti'n neud gymaint o bethau, a ti'n mor gonest am beth ti'n mynd trwy go, cyfryngau neu jyst fel yn dy bywyd ti. Pa mor bwysig yw ei ti bod ti yn agor o'r beth yma? Sut lle hwnna'n helpu ti i sort of navigate o'r beth yma trwy bywyd neu trwy ffrindiau? Fi person eitha creadigol a fi wastad i kind of stryglo. Pan o'n i dechrau off yn sgwennu cyneuon a'n sgwennu sgriptiau a pob math o bethau fel yna, cerddi, o'n i jyst yn sgwennu am ddim byd. A wedyn sylweddoli, actually, os ti'n sgwennu o'r beth sy'n actually mynd trwy ni, right what you know, mae beth ti'n sgwennu'n dod yn well. Ac yn y broses yna, kind of sylwi, bod yn therapy fi bron, yn sgwennu'r beth yma lawr. A fe bron ni bydd o siarad bron, ti'n siarad y dinant, ti'n gwybod bach yn beryglis weithiau, achos os ti'n pan gyfer. Ond i fi, mae'n rili ddiddorol, yn wedi gyda sgwennu barddoniaeth, achos fi'n aml yn... Pan fi ddim yn gwybod sut fi'n teimlo, fi'n aml yn mynd i sgwennu. Achos weithiau fi'n cael ei gyd lawr, a dwi'n mynd unrhyw synwyr i fi'r o bonus, ond wrthnos yn dweud arall, dwi'n edrych nôl o fynd, dyna sut fi'n teimlo dwi'n mynd. A mae hwnna'n bron yn fath o daith, fi'n eitha cyffyrddus gyda erbyn hyn fi'n credu. Mae'n gallu bod yn anodd, ond wedyn, y broblem wedyn yw bod fi ddim yn switch off, achos bod pethau sy'n helpu fi yn gallu bod yn rhywbeth sy'n hefyd yn gweithio fi lawr i trio fydd yn well a i fod yn fwy gynrychiol i fel yma.
nath ffrind aros i fi wedi hefyd. Neu, Professor Mark, actually, nath i weid, ti'n... Mae safonau ti fel swych, mae'n oce i gymryd rest i ni fel, ti'n mynd gorfod, cyflawni dim byd os ti'n eisiau. Ond hwnna jyst yn kind of fel bron i pan ti'n mynd stuck yn y ben di weithiau gormod. Mae'n neis i gorfod i ysgol ffyrdd ti'n bron, jyst i pull yourself back, cos fel fer ydy'n mynd ar ras a ti'n colli di wedyn. Felly mae'n gyfyniad reit dda, ond fi yn ffynd o barddoniaeth o sgwennu yn ffordd da o gael yn hynod fi mas. Falle sydd ddim mor uniongyrchol a siarad gyda rhywun, achos fi'n meddwl mae'r gair therapi a, ti'n mwyn siarad, felly bod yn eitha daunting neu eitha threatening i rather, lle ti ddim yn gwybod beth. Fel pan o'n i, fi'n rambl yma, fi'n siŵr mae'n clywed pob eraill. Ond pan o'n i'n ges i therapi am drwy'n ta, o'n i'n neithon yna brofiad rili rhyfedd. Achos ti'n mynd mewn yna, a o'n i'n rhoi cymaint o bwysau yn hynna yn fynd ar rhywbeth i'r stafell. Achos fi mwyn neud y mwyaf o'r session therapy yma. A just troi lan, a fi actually di neud rhywbeth completely gwahanol i beth o'n i wedi paratoi yn fyrdd. Achos sylwi, actually, hit around point therapy. Pwynt therapy yw actually trafod sut ti'n teimlo ymlaen gyda rhan i sgript o sut ti'n meddwl ti'n teimlo. A mae'n daith o ffigur mas beth sy'n ymlaen, dwi'n rhaid yn wyr yn y byd. A mae'n gwneud os. Odi, a fel ti'n gweud, cyngor yna mae'n cyngor rhywun da, os ddim eisiau gweithio'n galed a gweithio dy hun i bwynt lle os ddim yn rhy bell, os ddim rhaid bod yn perffaith, a fel ti'n gweud... Beth yw perffaith, sy'n Cai, hoffi troi at y ti nawr, a gofyn bach o dy hanes ti, os ti'n hapus i sôn, wrth gwrs. Wyt ti'n claf mewn ysbyty iechyd meddwl yn ifanc, a swn i'n lyfio os ti'n sôn bach am y brofiad ges i, a pa fath o gyfnogaeth ges i, a sut brofiad o le o un o hwnna i wedyn troi mewn i therapist a trio therapist hyn. A helpu bobl. Diolch ti, mae'n lyflu troi yn siarad. Ie, ni'n soglo efo iselder, anxiety mawr, nes i ddechrau defnyddio cyffredin, alcohol, a nes i drio hefyd llawer yn gobl o weithiau yn defnyddio intensive care, a wedyn nes i ysbyty Eges am 2 mis, 4 mis. Ac nes i droi'r celfyddydach, mae'r un peth dwi'n gwybod. Nes i droi'r celfyddydach, nes i beintio bob diwrnod, nes i fynd i'r day centre o'r stereo bach a ddechrau dansio, achos dwi'n dansio proffesiynol. A dyna, dwi'n meddwl oedd y meddyginiaeth. A o'n i ar 13 gwahanol tablet am dwi'n gwybod be. Dad dwi'n am gwybod be, really. So, nes i droi at y celfydda, a bob nos, oedd yn debrio troi o gwmpas, bob nos ni'n rhoi headphones i fewn, a ni'n gwrando ar y darn o opera yma, o gen Strauss o Arabella. Ac oedd y 2 gantores credible yma. Ac o'n i'n gwrando fo bob nos, so o'n eisiau just rhywbeth o brydferth i fynd fewn i fi. Dwi'n meddwl pethau fel yna nath ddechrau helpu fi, ac o'n i'n allan llyfrau amdan psychiatry yn y psychiatry, rhywbeth bersonol dwi'n trio dallt. Be sy'n gwneud o'n yma? A wedyn ar ôl, o'n i'n lwcus iawn, ac heads up i mam sydd yma, diolch. Diolch yn fawr. Ac yn y bon, y peth sy'n galluogi unrhyw fath o iachad ydy cariad. A hwnna'n rili syml beth i ddeud. Actually, dyna. A dyna dwi'n gweld o gweithio fel therapydd dros y blynyddoedd. A mae'n bach wahanol o gariad, ond cariad ydi o. A dyna dwi'n dderbyn gen mam, gen i ffrindiau fel bobl eraill. So es i nôl wedyn i weithio mewn ysbyty meddwl yn Tooting yn Llundain, yn intensive care. O'n i'n meddwl, dwi'n gorau wneud hyn am rwysyn, dwi'n gorau cwrdd ar rhan yna yn fi, bod ar yr ochr arall, fath o bod yn achor, dwi'n meddwl. Ochr arall o bod yn therapi, ac o'n i'n rhedeg grŵp ar gyfer dynion efo psychosis. A dwi'n yma heddiw, a dwi'n sobor bron i 20 mlynedd, mae'n bywyd o wahanol. Dwi wedi eistedd yn hun yn therapi am blynyddoedd, i drio dall, i drio gweld beth ddigwyddodd. Iawn, ond dwi'n agosach at
ffeidio cariad tuag at yr un, tuag at profiadau dwi'n ei gael. Os dwi'n newid hyn maen nhw, dyna ydy'r peth, dwi'n newid un profiad gwbl, achos dwi'n meddwl maen nhw'n neud ti rili. A ia, hefyd dwi'n gweithio fel secretary hefyd efo bobl eraill, am y braint gallu eistedd a gwrando fel y bobl i fi dros y blynyddoedd, di helpu fi drwy wneud sens o'n profiad i. Dyna dwi'n ddynion dwi'n meddwl ydy bod nhw'n gofio beth sy'n dod o'r iaith. Ti'n ffeindio'r iaith, mae'r peth na ti'n deimlo yn y fama. Mae'n dweud bod o'n fama mae'n. A ti'n trwy'n bedio, beth yw'r enw, y peth na. Dyna'r iechyd dwi'n meddwl wedi trio i roi iaith i cael rhywun i wrando na ti ac i glywed ti ac yn nodio bod ydych chi'n neud a dyn ni'n neud i'n gilydd yn neud ia, ti'n bo? Ia. So, dyna beth sy'n stod. Diolch, mae'n lyflu. So ni'n just gofyn cwestiwn yn awr hwnna. Os gen ti unrhyw fath o gyngor o ran brofiad ti ac o ran gwaith fel secretary i unrhyw un sydd yn stryglo i enwi'r teimlad yma, os gen ti unrhyw fath o gyngor neu unrhyw fath o adborth allai ti roi rhywun sydd yn stryglo a sydd yn siŵr sut ti estyn allan a gofyn yma? Ia, mae'n gwestiwn rili pwysig ac yn mae'n dibynnu lle ti'n byw. Ba'n adnoddas gen ti, y gymuned i, pwy sydd y gwmpas ti, os ti'n teimlo bod ti'n gallu. Sledio'r topic, ond mental health ddim yn existio yn y person fama, mae o yn y gymuned. Ti'n gwybod, mae o fama i gyd ydi o. Dydy ddim rhywbeth sy'n stuck yn ni, so hwnna hefyd yw'r peth sydd yn cael yn well. So, dwi'n meddwl jyst i risgio deud beth sydd ar y ganol di yn hawdd iawn yn un ffordd jyst i risgio efo rhywun ti'n trystio, ti'n gwybod? Y camau bach, dwi'n meddwl ydi o, ti'n gwybod, i fi oedd o'n genedl dda gath, Roslyn y Myrddin. A fi mi oedd y dda gath yma yn gadael fi gofyn y bore a edrych ar ôl rhywbeth arall. So, pethau bach, dwi'n meddwl i fi dyna, dwi'n meddwl dyrchu pethau bach. Ie, na'n gwrdd y cwestiwn am, os ydych chi'n rhywun yn ategiad yma o ran fel yr adborth a'r cyngor yna o sut i estyn mas. Okay, i beidio kind of cael dealltwriaeth cyflawn ohono fe, achos rili beth am hwnna'n okay. Am hwnna'n rhywbeth i stryglo gyda fi'n credu. Yn y diwethaf, cael diagnosis o iselder yn eitha ifanc rodyn meddwl, eitha ddim i ffwrdd. That's it, ti'n cure. Na, ti'n byw gyda fe. Falle fi dal ddim gyda dealltwriaeth gawn o'r technically mae'n gyflwr sut level. So mae yn y llanol i'r ddadau. A jyst i beidio dy bai hir ar dy hun. Achos, ti'n ei dim da i ddyn nhw'n gyda just beio ti. Just cyn amser mae'n okay i byd o'r gwybod yr ateb yn cefn. Ond, slow steps. Da beth yw'n well. Ie, dwi'n ddim lot o gair. Mae lot o profiad fi iechyd meddwl, lot o fynd efo cymuned sgyn. A dwi'n meddwl, os da ni'n gyd yn onest amdano hynna, dwi'n meddwl bod pethau sydd wedi dod i lawr dros bywydau ydy sefyllfa lle bod ni'n dio i hynna fiwn. A lle bod y sefyllfa bod ni jyst gweld yn ei dod i mewn ni wrth ddim bai o'n hynna. Ond jyst i bod yn glen a jyst dweud, ie, dwi'n pethau ddim yn gret yn hynny, ie, dwi'n pethau ddim yn iawn yn hynny, ond oes newid pethau bach, mi fydd pethau yn well eto. Os mae hynna'n rhoi go i grŵp o ffrindiau sy'n ddechrau dod ar lawr, neu cariad, neu mewn fan fi, teulu. A lot o iselder fi dod o profiad o abuse pan i'n bod i fach. A di'r byd bod fi gallu gwneud amdano fo, bod yn hogyn, o'n i'n ifanc. O wan rwy'n hun, dwi'n gallu newid pethau. Dwi'n gallu dweud pwy dwi eisiau bywyd fi, pwy dwi ddim eisiau bywyd yn bywyd fi. A mae hynna'n gwneud fi lot o bethau. Ie, rwy'n gwrs. Mae hwn yn mynd i fod bach yn dwys. Bach yn dwys eto sy'n mynd yn cyfforddus, cyflyrau, ond dyn ni wedi cyffwrdd lot ar profiadau o ran fel hunanladdiad a bethau rili dwys yma dyn ni'n
gwynebu, a fy hun wedi gwynebu pethau yma, a fel ti'n sôn cariad, mam fy hun yma fel dod o fi trwy'r profiad yna, a ni jyst moyn cyfflyrau hwnnw bach fwy, a o ran profiadau chi a beth ydych chi'n gallu gweud wrth bobl sydd falle yn nabod rhywun sy'n mynd trwy hwnna ni, yn mynd trwy y profiadau yn teimladau yna i hun. Oes yna unrhyw fath o cyngor neu unrhyw fath o gobaith ydych chi'n gallu rhoi fel pobl sy'n mynd trwy hwnna a dod allan ohono fe. And just, yeah, any thoughts? I fi, does na one phrase that fixes all o gwbl. Diolch yn, os da chi'n newid hyn eich hwyr chi fydd pob dydd yn well. If only. Ie. I fi, mae pob dim yn wahanol yn pob, ac hyd yn oed dim jyst rhwng y bobl, ond rhwng dynion a Iechyd. Diolch, y peth sy'n siŵr dwi'n pedag, maen nhw un plant a'i dynion. A dwi'n amlwg o dynion, dyn nhw ddim eisiau eistedd mewn cylch yn gafodwyr o ac yn ei gwybod. Dangos. A oedd e gyda? Dangos bod allan yn y natur, yn coed, yn dal cyncod, yn ddwchio dens o pethau fel yna. Pethau plant, da ni, bod ni wedi tyfu fyny, bod ni'n locsyn, a hyn o llall, plant da ni dal i fod. A dyna da ni eisiau gwneud, da ni eisiau creu yr un peth o'r plant yn hynny, da ni eisiau mynd nôl at awdurdod ni, ac i gallu gwneud pethau. Bod ni'n gweld bod lot ddim yn barod i agored, gwybod da ni'n gwneud lwcus ar eith, ni'n pedwar yma yn bod yn nabod o agored amdano sut yn teimlo. Ond y lot o dynion ddim o agored amdano, a i ddall bod hynna'n iawn hefyd, oedd y cyfle iddyn nhw siarad. Un peth dwi yn gwneud dynion rili sydd ddim yn bod o siarad ydy, os yw'n rhywbeth yn y tŷ, fatha llun neu llyfr sydd yn rwla a mae yna o hyd, ydy os da chi ddim yn teimlo mewn lle da, jyst troi rownd. Fel bod y person arall yn tŷ'n gwybod, oce, rhywbeth bod, a di o ddim eisiau siarad amdano fe eto. A oed y cyfle i'r person arall, un neu dynas neu'r plentyn, i dod at chi, oed y lle iddyn nhw yn dweud, gall bod chi'n iawn, os chi'n barod i siarad, bod sydd at i'w pan ti'n barod, di'n pwysio fo. Mae'n cyfrwng na. Dwi'n meddwl mae'n bwysig enwi cwylydd. Achos mae hwnna'n rhan mawr, dwi'n meddwl o be da ni'n fel dynion gallu teimlo o ran bod ni ddim bod i fod yn hyn a llall o ran fel nes ti'n dweud yn y sio. I fi o'n hogyn bach, ti'n mewn i fi digwydd oedd yn wylydd am y ffordd o'n i'n y beth nes i dweud fyny. Yn cwia, yn dod bella, ddim yn hwsa ar y byd. So dwi'n meddwl, fel nes i dweud cyfle i fynegu, cyfle i estyn allan, a dwi'n meddwl da ni'n gorfod dysgu iaith i allu, ac os gen ti ddim o iaith na, lle ti'n dysgu'r iaith o bod y dyfewn yn bwysig, bod be ti'n teimlo yn bwysig, a bod rhywun yn dweud, mae hwnna'n rhywun bwysig. So mae'n rhywbeth wneud efo i fi am o'n i'n dechrau fama, yn addysgu hogia a merched, bynnag, jyst i ffeindio iaith. Dwi'n meddwl, cwylydd ydy'r thing i fi ydy'r peth sy'n gallu stopio ni allu dweud, hei, neu hyn going on. Ac i ddynion nhw'n gallu mynd y geiriedig, da ni'n gallu mynd y geiriedig, so hwnna'n naturiol weithiau. So, jyst fel ti'n dweud, y cyfle, a bod yna bod yna context i allu i ti dweud, dyma sy'n dda heddiw, sy'n amazing. Ie. Yn gwrando ti sôn am iaith yna, yn eisiau meddwl, mae'n hwnna'n build-up i gael o'r iaith. It's gallu bod yn ddiddorol, achos weithiau does dim angen ti actually siarad nes yn hwyrach yma. O ti sôn am mynd i'r panther o blant ti, a to, bach fel yna. Fi'n meddwl am, dynion yn mynd i bysgota gyda'i to cyd o'r beth, jyst ymwneud llonydd. Hwnna'n gawn, jyst i gael cyrio pen. Mae'n pethau bach fel yna, felly gallu gwneud
cyfrannu'r mawr a dros amser i dyddi Iechyd o lle ryblaid yn well. Rhywbeth fi wedi dechrau gwneud, wel, ers fi gael therapi yw fi'n mynd mas am tro bron bob nos. Mae'n fwy o teulu dod gyda fi, just be literally key y ti. Ni'n mynd am tro, a sneb ac sy'n pwysau siarad o dywyn fi, mae'n neis, a just awyr brach, a just cael detox bach, a sa'n weithiau, bod fi gyda'n brawd fi, byddai'n weithio fe, fi bod yn o'r fi. Neu, a sy'n pwysau i fod yn unrhyw beth, mae'n rhaid. Sa'n bodol ni'n reidio'r yna, wedyn chi'n nôl yn sydd, a chi'n mwy i fyw. Mae pobl yn ffeindio cysur ma'n yn llefydd gwahanol, a fi'n meddwl mae bod hwnna'n rili bwysig bod chi'n ffeindio beth sydd yn helpu chi. Rhywbeth bach fel yna sydd yn cymryd chi i ffwrdd o'r sefyllfa, neu'n cymryd chi mas o'r byd, neu'r byd prysur yna, lle chi jyst anhadlu camhiriad sydd yn ys, achos mae jyst yn gyd yn adlu a bodoli a siarad yn diwrnod yn cymryd cymaint o effort, so ie, dyna beth sy'n ni'n gweud, jyst ffeindio rhywbeth bach lle ti'n chi. Dwi'n meddwl hefyd jyst dweud bod mae'n lot o bobl, dwi'n eisiau siarad, lot o bobl, byddai angen dall ydy, da ni'n angen trwysio pob dim. Lot o bobl maen nhw yma, a ella gwbl maen nhw angen ydy chdi bach o jyst 5 munud jyst i stawr i'r byd, jyst i cymryd cam yn ôl o'r byd fysu a jyst dweud, take a moment, a jyst dweud, dwi'n eisiau siarad, jyst mewn o, jyst eisiau cydl, jyst eisiau rhywbeth, jyst bod chi'n dall o fi'n rhywbeth bod, ond dwi'n eisiau mewn o, dwi yn iawn, jyst ddim angen cymryd 5 munud. Ti dweud, nid ti feddwl pan o'n i yn ysgryfsi yn ergys, nath yr routine yn ei allan. A mae mod i brofi, nath mynd â fi yn y car, a gath o fi i'r môr, a nath ni gerdded awyr ei cael ei enw. Nath ni gerdded na'r ochr, just yn hollol, just i stawrwydd. Ac dwi'n gwybod ar y pwynt yna oedd na deimlad bod na rhywun yn gwrando heb eiriau. Ti'n gwybod, just yn perthnasu, dim yn trio ffixio, dim yn trio neud ydy just bod efo fi ac mae'r syml o beth, ond dwi'n dal yn cofio hwnna fel moment i fi fel o'n i'n gallu dechrau cael yn well. Ni'n sôn am bod wedi cael therapi siarad CBT, ond falle be nes i ar ôl hynny oedd nes i gael therapi cerdd, a o'n i'n meddwl bod hwn yn load o rubbish. Bod fi'n, ni'n ystod yn stafell, y ffordd offer yna yn ages, a sa'n o beth fi'n gael mas o fe o ran mental health fi'n oedd yn byd, ond actually ges i'n loads mas o fe, fedrych nhw. A fi'n meddwl mae'n na beth sy'n cael fan fi i defnyddio mwy o bethau creadigol fi i helpu fi. Dwi'n gweithio i bawb, ond o fi bron ddim yn sefyllfa dim da i siarad eto, ffeindio'r llais i raddau, ond wedi ffeindio'r llais i raddau trwy gyforiaeth yn araf a Jesus yn mas, actually, dyna sydd wedi'n teimlo, jyst parw gyda ffyw o'r yna. A ni wedi ffynnol yn rhywbeth o, actually. So trwy, falle, rhaid lle fel yna, nath therapi cerdd yn rhywbeth. Os chwarae o'r yna neu beidio, chi'n cael ei gyd mas ac gwahanol, bod yna jyst whack bach a drum neu beth yn ei, a'r keyboard. It's just all a jazz. Mae'n rili ddibyg. Dwi'n wedi goffa ar y creadigwydd yma, a ti'n gweud am, just yn plant yn y bod ni moyn chwarae, just joio, fi'n teimlo fel yma, pobl yn anghofio, mae pobl yn trio neud ni siarad a neud ni fel, trio ffixo pobl, and actually, y pethau yma, pethau bach, y pethau sy'n mor syml, just joio, just bod yn creadigol, o cael hwyl, a just bod mas yn y natur, maen nhw'n gallu neud gymaint o gwahaniaeth. Dwi'n meddwl falle dyna yw'r stigma falle bron, yw dim necessarily ti'n fi'n gyda iechyd meddwl, ond ti'n fi'n, mae'n mynd i siarad am iechyd meddwl. A bod siarad falle yn cael ei ystyried fel literally siarad, fi gwybod siarad gyda. Na, mae lot o beth i gweld i weid trwy bethau eraill lle wedi creu. Bendant, continuing sefydlu. Ond mwyn sort of cyffwrdd ar, obviously mae'n dynion yn siarad am iechyd meddwl, dynion. O ran profiadau yna, ydych chi'n teimlo fel fod
profiadau chi neu eich llais chi neu y ffordd ydych chi'n rhywweithio gyda'r topic yma, ydych chi'n gweld bod hwnna'n gwahanol neu ydych chi'n dal yn gweld bod rhyw fath o stigma o ran neu ethol yn eich bywydau neu jyst fel yn gyhoeddus? Oes, dal lot o stigma dan dal. Dwi'n meddwl bod dwi'n teimlo bod fi mewn lle o pŵer ar hyn, lle dwi'n gwybod bod gyda fi pŵer i newid y dyfodol. Dwi'n gwybod bod plant fi a tyfu fyny mewn byd lle yn bod gallu siarad. Da ni'n mynd i'r llyfr y colonist. Fel bod os dyn nhw'n flin, os dyn nhw'n drist, feddwl ddoe, daddy I want to be with you, a bod dwi'n dod siocled. A mae hynny'n iawn, a dwi'n gadael nhw bod yn flin, dwi'n encourage nhw i bod yn flin. Bod fel am yn dysgu be i bod yn ddan, be di bod yn ddan. A weithiau dwi'n gwybod pam yn flin, mae'n gallu dweud, oce, dwi'n teimlo melyn, neu dwi'n teimlo coch, neu dwi'n teimlo du. Oes oed iaith i'r plant bach, ond nhw'n gallu newid o beth yn paid crio na paid gydgeg ac ei gorau fi gan hyn fi oedd little boy should be seen or heard. So dwi'n meddwl, rwan mae gen i'r pŵer i newid y dyfodol, fel bod plant ni'n tyfu fyny i gallu bod mwy agored, mae'n siarad mwy amdano fo. Mae pobl oedran ni dal yn teimlo fel bod nhw'n methu. Ond i fi, be dwi wedi sôn o'r dynion dwi'n gweithio, diolch yn ffaith bod nhw ddim eisiau agor hynny, ddim eisiau siarad, diolch ffaith bod neb yn gofyn, bod y stigma just iawn y ffrag rhwng bod di pobl yn ofn i gofyn y cwestiwn bod ydyn eisiau siarad, ond os y neb yn mynd i fyny ysbryd, ti'n be, wyt ti'n iawn, wyt ti'n oce, wrth yn fath o ti siarad da. Dyna dwi'n meddwl sy'n newid. Dwi'n newid i stigma yn bas gofyn y cwestiwn lle dyd na bod yma di efo dynion. Ie, jyst o beth ti'n neud yma'r cwestiwn sy'n wyt ti. Hyn ti'n sef o'r cwestiwn yma, mae'n y ffyrdd o ti eto fo, ond y person ar ochr arall yn eisiau clywed tylo, a fersiwn, ti'n meddwl, achos hwnna lot o fersiwn, so sy'n wyt ti'n meddwl Dwi'n meddwl, ie, mae pethau di newid, mae pethau di newid. Os o'n i bod yn rhywun yn y geiniau, yn eista fanna a gweld dynion yn siarad, fel yma. Ie, sy'n ddim yn bwysig. Mor fawr bod yn digwydd. Mor fawr. Ie, diolch. Dwi'n cael y fflau i siarad ac i bod yma. So, mae'n stop o'r siarad. Os dy unrhyw un cwestiwn yn unrhyw un yn panel, rhywch eich llawer. Os dim cwestiwn, ydy fi un bach arall. Sorry. Jyst rhywbeth bach i gloi. Yn ein cael wedi cyffro ar fe yn ein ffyrdd gwahanol, ond jyst rhywbeth fwy syml o ran tasach chi yn eich dweud rhywbeth o'r pawb yn hyn neu unrhyw dyn neu jyst person ifanc yn pen yn unrhyw beth. Jyst gair o gyda, gair o rhywbeth all pobl mynd o yma gyda beth byddech chi'n moyn pobl gwybod. Mae'n ddechrau, chos mae'n dweud. I fod yn deg, dwi'n credu bod fi rili yn gymwys i roi cyngor, ond falle bod y pawb yn teimlo fel yna, rili, achos mae pawb yn mynd trwy profiad i hun, a jyst cofio ni falle, mae'n cymryd os amser, i fi fel rhywun o'n ti'n gwybod gyda ystafell o'n gyfnod y hir o'n hanner y mywyd i, a wedyn meddwl falle bod yn i ffwrdd a mae'n jyst dod nôl at ti a ti'n cael dy fwrw eto a mae'n mynd yn haws bob tro ti'n delio gyda fe, a bron i beidio roed i lawr am gael cyfnod anodd, achos fi'n ei ogolau fi'n yn rhaid wael, fi'n bach o berffeithydd. Ond jyst fel fi'n trwy gyfrwng dda, fel fi'n rili gwybod, a jyst y cyfnod na o kind of sylwi
Mae'n okei i deimlo fe, allan bod ti'n teimlo bod ti'n gwybod sut ti'n teimlo, neu ti'n ymwneud, neu... falle bod pobl o gwestiynau i'r iatur, a mae'n okei am nawr. Ond deithio ni, mae wastad golau ar diwedd y twnnel o bethau. Mae wastad ffordd allan, yn credu. Felly, cadw yn okei. Dwi'n meddwl, i fi, bob pethau newid. Bob pethau newid yn sefyll naros yn stac, rili. Mae'r beth yn defnyddio yn ei ddisgwysio pas, mae hyn yn mynd i fynd. Dwi'n meddwl jyst adnabod bod newid yn sylfaen bob dim bywyd, dydd y gwir. Fa bynnag, dwi'n teimlo, mae'na chance mewn munud arall mae'n teimlo rhywbeth arall, ac yn munud wedyn byddai'n teimlo rhywbeth arall, a wedyn 5 munud wedyn byddai'n teimlo rhywbeth arall. So, bod yn bwysig, gallu gwybod beth yn teimlo pa emosiwn. Dwi hefyd yn gwybod ma fatha tren sy'n jyst yn mynd, dwi'n fath adael fynd fyny ffordd. So jyst trystio bod pethau yn newid, so bydd yn llon. I fi, beth yn siarad ydych bod 5 munud. Na gwybod mae'n gwybod. Yr amser yn cymryd i fod y tecu llaw, wedi tegell, ydy'r amser mae'n cymryd lafar i meddwl, i mynd o crisis i dechrau slofi beth o lawr, dechrau meddwl am beth o. 5 munud na, mae'n tegell llaw, ffonio rhywun, hynna sy'n gallu safio bod. So, os ydych chi yn mewn lle dwys, os ydych chi yn mewn lle bod chi'n poeni am pethau, 5 munud na, o tegell llawr, a ffonio rhywun, a jyst dweud, dwi'n teimlo'n gret, ond sy'n licio jyst cael chat da. A sa chi'n, dwi'n gwybod bod yn anodd o pethau anodd i cyfaddau i dweud bod chi ddim teimlo'n iawn, a bod o'n, dwi dal yn weithio hyd o'r hyn, lle mae'n teimlo'n fel bod o'n pwysau gyd o bywyd jyst i fi o'r ffôn dweud bod fi ddim teimlo'n iawn. Ond trwy'r ffôn yma wedyn, mae'n lle gymaint gwell, gymaint hapusach, gymaint... Meddwl chi'n gymaint well i symud ymlaen i ddall bod, 5 munud o poen oedd o, mae fo yn diwrnod newydd, a mae'n tegno fo. Diolch yn fawr am hwnna a y cyngor gwych sy'n da ni allan gyd fynd o wan teimlo lot mwy ysgafn, fi'n teimlo ysgafn ni. So diolch yn fawr am rannu a diolch yn cael ni a drwy'ch ar meddwl, maen nhw'n gwneud amazing, drwy'ch ar rhoi pobl yma i gyd, sy'n bod dad yn wych a rhoi creadig o bobl yma yn wych. A jyst byddwch yn ymwneud gyda chi a beidiwch beio chi a Diolch.